Talofa lava i lenei foi taeao o le Aso Lulu o tatou tala fou. I tala tomua, ua manumalo le au soka tamaitai o le atunuu i le la taaloga ma le Aua Cook Islands i ai e tolu i le leai a le Atu Kuki i le taamilosaga o lo o faatautai i totonu o le Malo o Fiti, le OFC, po le Oceania Football Confederation. O le taaloga lona lua lea a le Aua Tamaitai mai lana taaloga muamua, lea sa to'i lalo ai le Aua Papua New Guinea i ai e lua i le tasi a Samoa. O le aso a taeao ua faamoemoe e feiloai ai le Aua le atunuu ma le Aua Tahiti i lana taaloga lona tolu e saili ai sona avanoa i luga o le ipu autu o le taamilosaga. I nisi o tala, ua ave faafautuaga nei e le Ofisa o Komisi o Galuega Uma a le Malo i tagata faigaluega uma a le Malo ina ia taumamao ese mai faiga faapolokiki. Ua matauina i lenei vaitau le tele o tala feaveai ma fetauaiga i luga o upega tafailagi ona o tulaga tau polokiki ma le gasegasea malo o i ai nei. E le o toe po foi se lilo i le taape o le Palemene ma ua sauni Samoa i le palota e filifili ai se Malo fou e tulai mai e taitaia le atunuu mo le isi 5 tausaga o i luma. O le vaega tonu lea na talosaga ai le Ofisa o le Komisi o Galuega a le Malo i tagata faigaluega uma a le Malo ina ia taumamao ese ma mataupu tau polokiki o i ai nei. E tolu aso o lo o faagasolo ai aoaoga mo tusitala ma le au faasalalau e faatatau i Tulafono o le Faiga o Ripoti i le taimi o le faiga filifiliga a le atunuu e ala i lana palota. O le faamoemoe o lenei aoaoga ina ia mulimulitaia e tusitala Tulafono o le faatinoga o ripoti ma tala tusitusia i le faiga palota, aemaise ai o le toe faamanatu o le Tusi Taiala e limataitaia ai tusitala a le Asosi o Tusitala i Samoa nei. E tolu aso ua atofa e faagasolo ai lenei aoaoga, lea sa amatalia i le aso ananafi. I tala mulimuli, o le vaiaso lenei o lo o faagasolo ai fonotaga a le Ekalesia Metotisi faatasi ai ma le Ekalesia Worship Centre. O le vaitau foi lenei ua selesele ai faletalimalo faapea pisinisi i le toatele o tagata tafafao maimoa mai fafo, aemaise i latou na malaga mai i Fonousu a Ekalesia o lo o faagasolo nei. O le Aso Sa lea e amatalia ai le koneseti i le malae faleula a le Ekalesia Metotisi, ua faaigoaina o le Gospel in Fogaa. E leai se totogi o lo o tatala mo tagata uma e fia maimoa i lea faamoemoe. O tatou tala fou nā mo lenei aso Lulu, manuia tele fuafuaga o lenei aso, tofa soifua.